Nangji lake hem methang lo. Methang lo. Riso basa pen gaonbura abang aphi pu hem methang lo. La dei ha. Dak riso. Ajo ho. Dei riso basa neli si jok lang dei. Dei Burti me. Dei pherangke ha. Dak la pherangke jok dei. Ke sa. Ma. Si jok thu na. Te. Gaonbura. Nang. Te nangtum longri longpat odong pherangke atum ne ke jo. Itum nang rat dor thai asong se nang rat asong se. Si nang rong along nang rat along. Lasi pu. Rongker rong-om nangji pura itum ta asek pen ayang pen ta rongker dun rong-om dun. Lapen si longri nang longpa nang than ti nang longpa itum jat nang jat jat pen. Nang ta pu niyom ni ha do, ni rat do, ni det do, ni so do, ni su do pura nang pangrum nang hem. Ni vang pen pu hor nang pu phui nang pura. Hor nang phui nang pura di do ma. To, pherangke nang ta. Thuna tu be. Lo thik la ho, dam la ho. Lo sila pa kai ho. Ya ta pu chalo. Dei, gaonbura ha, riso basa. Koring hana puna ke sar da. Sar da. Gaonbura na. Achin pachon tha ja ho, klo dupo. Oh, kevang lo. Kevang lo. Vang lo. Oh, jom ka. Gaonbura abang si hem thu dar mara kayo. Oh, lasi. Gaonbura sa putang lo. Ajo klo duplo ja ho. Ari ko me ja. Purti me ko pumati ho. Aso sudu ko pati yo. Kesang lo. Kesang motor bai. Yeng toy na ho pare. Ba, riso basa dei. Da, da. Parke, ning arong, ning ache, chonang pare, chonang juna. Boku, boku kembong. Ala adi. Chonglo ta. Chonglo. Chonglo. Changla.